na tovolei me vakayagataki na veigaunisala me vaka e vakayagataki tiko ena manuka na kena vakateitei na kosipeli. Ni yalovinaka na Kalou, ni vakalougatataka na nodra bula. Tabaru tiko vei kemuni na neimami matanitu vinaka o Viti, vei ira na veiliutaki na Kalou. Vakabauta ni duatani na neimami rai na tamata, e duatani na nomuni rai na Kalou. Sa masu kina ena mataka nikua ni ko ni na sobuta na nodra bula na veinaki ca, na veituvatuva ca e sega ni vaka na inaki ni lomamuni na Kalou, ni yalovinaka ena nomuni kaukauwa, ni vakatawayagataka ena veika kece me yaco tiko me vaka ga na nomuni lewa na Kalou. Vinaka vakalevu na gauna ko ni se solia tiko, ni vakatara tiko na Kalou ena gauna oqo. Keimami vakila ni vuravura me vaka na dina ni nomuni vosa. Sa na ulu tiko ena dua na vanua e sega ni qai lata cake tale na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni na yaco e dua na gauna o ni sa dusimaka tiko na Kalou. Ena sega ni vaka tiko oqo na irai ni neimami veiqaravi vata kei kemuni. Ia na Kalou, ni se soli tiko na galala me keimami qaravi vata kei kemuni, ni solia ki vei keimami na yalo me vaka na tagica na me kila na wai drodro, me vaka oya na neimami tagica kei na neimami civu na Kalou, mo ni drigiti keimami ka vakamamautaki keimami ena nomuni vosa. Kei tiko na nomuni tamata, vakarau tiko mai na gusumuni vei keimami ena mataka nikua. Ni yalovinaka na Kalou, ni tara na nomuni vosa, ni biutaki na tebe ni gusuna me na rawa ni rogo ga na domomuni ena mataka edaidai. Kei na nona matavuvale, vaka kina na italatala rau vuke tiko na Kalou, vakalougatataka tiko na nodrau bula ena mataka nikua. Vakamudua tale na Kalou, via tokatolutaka na kerekere ni kena cabori na vatavata ni veiqaravi oqo. Ni carama maliwa lala na veiciciva na biau livaliva oqo na Kalou. Na vanua e vakasaga na tevoro me vakatataotaka kina na kena vakatetei na lomamuni. Ni yalovinaka na Kalou, kemuni sa qaqa oti, o ni na qaqa tiko na Kalou e veigauna kece ga ni veitabatamata kei vuravura. Cavu na ka ni masu sa mai caboti tiko vei kemuni ena yalo e vakanuinui kei na yalo e bauta ni ko ni sa na rogoca. Vosa tale ga na neimami malumalumu, bokoca na neimami ivalavala ca, me na rawa na Kalou ni kabui vinaka e matamuni na neimami masumasu ena mataka nikua. Bori tiko na masu oqo, sega ni dua tale na yaca, yaca talei ni Luvemuni ko Jisu, ko na neimami isoro ka sa yaca ni neimami iVakabula. Emeni. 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 Naka. Naka tau. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Mata na cola. Ni yadra vinaka. Mata. Yadra vinaka, Mata, yadra vinaka. Sita, au biuta tiko nikua dua na message vei kemuni. Message vei kemuni. Au wili ko na tabu tiko. Yadra vinaka na turaga. Yadra vinaka tu maka. Yadra vinaka naita. Ni yadra vinaka turaga, ni yadra vinaka. Mata. Io. Tagane. Na host mo, e? Io. Pastor, ni vaka, o sa na. O sa biuta ni gona ka. Ni gole ga va na yaca i Savi. Okay. Ni click kina. Click kina. Dua na icon na lako mai keri. Savi na yaca. Io. Ni ka na qai, io, claim host, e? Make host. Make host, e? Io. Okay. Sa pasi ni qori. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu mataqali. Toka. Ni sa bula vinaka tale na luve ni Kalou, na mataveiwekani, kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni tale ga na lalai ni sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Veikidavaki keda tiko ena loloma ni Kalou ena dua tale na Siga Tabu vou, ka da sotava tale ga kina na nona vakavoutaka na Kalou na nona loloma ena mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na noda marautaka tiko na noda dau veisemati tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena veimataka, na gauna eda veibuku kina vata kei koya na itaukei ni bula. Vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou ena mataka nikua. Kena sa mai via malumu na mate veitauvi e solega tiko na noda vanua ka sa mai dola tale ga na veilakoyaki. Sa ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou, na Kalou yalodina, koya e dau sauma na noda masu. Da masulaka tale tiko ga ni na yaco na gauna meda na tiko vakasoqoni vata tale ena noda veivale ni lotu. Ena vuku ni tikina oya, marau meu kidavaki keda kina na loloma ni Kalou ena mataka nikua, ena dua tale na mataka. Da kidavaki koya na itaukei ni lotu na Jisu Karisito, kei ni koya na Tamada vakalomalagi, Jiova ni lewe vuqa, kei ira lewe i lomalagi era vakananova tale tiko ga mai vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu, koya na veituberi vei keda ena mataka nidai. Ka noda masu vata ni na dua na mataka duidui na mataka nikua, ni na drigiti keda kina na Kalou, ka biligi keda kei na dua tale ivakatagedegede cecere na noda veiwekani vata kei koya. Bera ga ni da na tekivu na mataka nikua, ka uasivi, ke rawa ni da qarava na Kalou ena masu, ka da vakavinavinakataka tale ga na Kalou ena isolisoli ni bula levu eda taukena ena mataka nikua. Keimami cuva sobu ena yalo e vakarokoroko vei kemuni ena mataka nikua. Na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, na Laione ni yavusa o Juta, na waka i Tevita, na Kalou cecere. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka nikua, ena mataka ni dua tale na nomuni Siga Tabu vou. Keimami mai marautaka tiko kina Turaga na bula levu oqo ena mataka nikua. Keimami tamata bula druka, keimami sega ni yacova rawa na veika o ni vakarautaki kina. Ni rawa ni yacovi kemuni tiko mai na, rawa ni yacovi keimami tiko mai na nomuni loloma. Sa ka levu kina vakavinavinaka ena mataka saka nidai. Na vakalevu na draki o ni veivakarautaki kina ena mataka nikua. Na vakalevu na nodrau bula na dauniveiqaravi. Turaga na italatala Lepani, tala kina vua na qasenivuli Turaga. Nomuni veivakavukui, nomuni veicokonaki ni me bula rawa na Kalou. Ni keimami veiwasei tiko kina na rarama ni nomuni vosa ena vatavata ni veiqaravi oqo. Na veiyalo vakayadua na Kalou. Dabe me vakarorogo ena mataka nikua. Keimami sa masu vei kemuni Turaga, ni na veivakarautaka na qele na lomai keimami, ka na kunea na nomuni vosa, na nomuni vakavakacegu na lomai keimami. Jisu. Nanuma Turaga na veiyalo vakayadua era na sarava tiko na veitukutuku eso ka sa kaburaki tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Kalou e loloma. Keimami sa masuta na nomuni vakacegu ni na sobuta na nodra bula ka mera vakayacora e dua na digidigi, dua na vakatulewa mera muri kemuni duadua ga. Turaga, kerea mo ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Ni tuberi keimami vei kemuni baleta nomuni vosa, vosa tabu, na vosa e savasava, ka sega ni rawa ni vakamacalataka rawa se vakamatatataka e dua na dagodago ivalavala ca. Au sa masu vei kemuni na Kalou, ni na liutaki keimami na mataka oqo, vakalougatataka nomuni lumuti, ni na vakaitavi voli ena mataka nikua. Keimami cuva saka ena masu, sega ni vu dua tale na yaca, ena vuku ni yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sa na sureti tu na gauna oqo vua na noda vulagi, liutaki keda tiko na noda veiwasei ena mataka edaidai. Ia, ni sa yadra vinaka na itokani. Yadra vinaka. Yadra vinaka, Master. Yadra, yadra vinaka. Au nanuma de baci liliwa tale tiko ga na ka ni vosavosa qo, sega ni rogo rawa. Okay, ia. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da sota rawa tale na mataka nikua, e. Au kila ni, o, soti vakalailai. Io, vinaka vakalevu na sema rawa tale mai na mataka nikua, au vakabauta ni da lako mai na yalo ni nanamaki, yalo ni vavarau, me rawa ni dua na ka eda mai kauta lesu tale vata kei keda, e. Vinaka vakalevu mai Lal Singh, bula vinaka mai vei tiko Karua Vunimono, e. Io, Matasave. Okay, Bau Road, taukei Bau Road tiko qo. Koya nona tu na tolo ni gaunisala Bau Road. Me mai Nabua, dua na ulu i Viti, dua saka beka qo, e, tamai Jenny. O Filomena. Vinaka vakalevu sara, e Mosi Malabana, vinaka vakalevu duru lotu mai Cakau, na gone ni toka na i duru colati. Vata la o ratou mai Bilivanua. Vinaka vakalevu sara, tawa tatau, o vinaka vakalevu sa, ai sa matau sara tiko mai na noda, dou bula vinaka mai na ikorokoro. Muri, liga matau nei taukei Bau Road, vinaka vakalevu sara mo drau sema mai, e, dua na Galaxy ko tiko qo. Bula vinaka mai Yanuca, ratou mai Lokia, tamai Maka, Sofi. Dua ra kai Kadavu sa tiko qo, vinaka vakalevu sara kai Kadavu. Seveci Meki, de mai Niusiladi qo, e. JD, dou bula vinaka mai Nadawa, sa i Tabua mai Australia. Taniela Mavi tale ga tiko vata kei keda, kei ira tale so era na qai muri tiko mai. Da sa vakavinavinaka tiko ni rawa ni da sota na mataka nikua. Okay, noda veitalanoa, keda na mai veitalanoa tale tiko ena noda lesoni, e? Da vakila na inaki ni noda mai sota na mataka nikua, sega ni mo qai mai vulica kina nomu lesoni. Tou mai raica ga kina eso na gaunisala me matata tiko ni o taura na lesoni. Kena ikarua na, rawa ni o raica na iyaloyalo levu ni lesoni. Me rawa ni o vakarautaki iko ena veiwasei se o na kalasi o na ita. Keda tou rogoca tiko qo. Qo sa vo qo e via macawa rua beka, e. Ka 4 ni Okotova sa na dola na valenilotu, 70% capacity. Me da na lai lotu kina. Okay, sa na qai o raica kina ni noda veitalanoa tiko qo sa na qai vakavotukana na gauna ya. Ni gauna iko sa na lai tara kina nomu kalasi valenilotu, se o tara na combined class, na cava o iko na lai tukuna? Okay, o na vakauta vakacava na lesoni? Vei keda eso da na sega ni tauri kalasi, e sa rawa ni vukei keda me da cakacakataki keda tiko yani ki na gauna eda na qai taura kina e dua na kalasi, e? Okay, vinaka vakalevu. Meu vosota, meu sa saga meu share-taka yani na noqu iyaloyalo sa na qo yau. Au sa nuitaka ni sa toka qori na nomu lesoni kei na nomu iVola Tabu matamu. Ka sega ni toka ga qori nomu pepa vata kei na nomu peni. Me vaka na nona ivalavala na vunivola levu ena tolo ni gaunisala na Bau Road. A tale ga kina o ratou tale beka ga mai vei Lal Singh, e? Rau vei rua sara toka beka ga na peni. Okay. Tou sa na tomana na tou veitalanoa mai na vanua tou a biubiu toka kina macawa sa oti. Okay. Tou sa vakaraica na macawa sa oti qo na noda mission, sala vata na noda vision. Okay. Ni na lotu qo, na ka me cakava ena nona vuli Vola Tabu. Nanuma vinaka tiko na vuli Vola Tabu. E bibi tiko na gauna ni noda vulica noda lesoni, baleta qo na gauna e kacivi vata kina na isoqosoqo lotu me da vuli. Kei koya qo dau yaco kina na levu na gauna. Sega sara ga dau yaco tiko qo na noda isoqosoqo lotu, e? Okay, vosota, okay. Sega beka ni dau yaco tiko qo na noda isoqosoqo lotu. Ia au vinakata mo kila ni qo na gauna bibi ena isoqosoqo lotu, na gauna e dabe kina na lotu me vulica vata e dua na lesoni ena vuravura taucoko. Na ulutaga, na vunau na siga levu, Siga Tabu, duidui na noda vunau. Vakatau tiko na nomu vunau, na titobu ni vunau o dau rogoca, na kena dina ka dodonu ni vunau mai vei koya, koya vunau, se koya vakarautaka na ivunau ya kei na vanua e rogoci kina. Rawa ni mai vuli Vola Tabu na oti na vasigalevu ni Siga Tabu. Duidui tale ga nomuni ulutaga, vakatau tale ga vei koya na qasenivuli ena veitauri ni oti na vasigalevu ni Siga Tabu. Io, koya qo na Sabbath School, e dua vata ga na ka eda vulica, the church at study, ena vuravura taucoko ena dua na Siga Tabu. Kevaka tiko na koronivuli, qo vaka e curriculum me vakarautaki me nodatou ulutaga ena loma ni dua na vula tolu. Okay. Mata sa oti mai tara tiko kina qo, na ka ena kauta mai o koya qo, dua, me rawa ni basika na bula vaKarisito, na Christ-like living. Sa toka na kena ivakamacala qo, illustrating the lordship of Jesus in our lives by moral, ethical, and social behaviors that are consistent with the teachings and example of Jesus. E tukuna o consistent, baleta o koya sega ni vakadraki, sega ni dua ga na gauna oti a mai cava, mai mark time tu, e? Mark time, se ko na vulivuli Maji Vou sa ra vulica tiko na gone. Na cava? Reverse, e? So, mark time. Sega, qo vinakati ga forward. Sega tale vinakati kena left incline, se right incline turn. A qai lako tale tiko qo reverse. E? Se cava li na kena icavucavu sa ra dau tukuna. Vica tale na ikalawa i muri. Lakolako sa na qai matau tiko ga kina. A qai dau maji, tolu ga na ikalawa i liu, va na ikalawa i muri. Okay. Au sega ni kaya tiko qo mo dou kakua ni Pathfinder, sega. Au vakataka tiko kena iyaloyalo, e? Kei na Christ-like living, na bula e veiucui vata kei Jisu, kei na bula i Jisu. Dua tale tou a vakaraica tiko macawa sa oti, tou sega ni tara. Qo na Christ-like communicating. Na gaunisala ni nona veitaratara se vakau itukutuku. E covi ira tale eso na ikumukumu o Jisu me vukei ira me ra kila na ka me baleta na Kalou, e? Koya na nodatou Sabbath school e rawa ni veivuke tiko, na veivuke ena vakasama ni Christ-like living, Christ-like communicating, realizing that all are called to active witness. We share through personal conversation, preaching, publishing, and the arts, the Bible's message about God and the hope and salvation offered through the life, ministry, atoning death, resurrection, the high priestly ministry of Jesus. Okay, ko qo, io sa vulica nomu lesoni, nanuma tiko. Na sega ni tiko ga vei iko, lako lai vukea tale e dua. Vukea tale e dua ena gaunisala ni veitaratara. Gaunisala ni nomu vakau itukutuku. Kena ikatolu, me laurai tiko kina na Christ-like discipling. Na veivakatisaipelitaki vaka-Jisu. A taura, e? Veivakatisaipelitaki vaka-Jisu, affirming the vital importance of continued spiritual growth and development among all who accept Jesus as Lord and Savior. We nurture and instruct each other in righteous living, provide training for effective witness, and encourage responsive obedience to God's will. Okay? Qo gona na cava? Christ-like discipling. Sa na yaco kina na bula e vakaraitaka e dua me tovure tu ga mai, e tiki ni nona bula. Ka sega ni vaka eda drama tiko, e? O cakava tiko ga baleta ni so vakaraici iko. E laurai tiko ga na bula vaka-Jisu baleta da tiko ga valewe ni lotu. Ena gauna iko lako duadua kina, e yali sara tu ga ko so na gauna. E so na ka e caka, lau caka tiko ga na matana, me laurai levu tiko ga. Ena gauna eda tu kina vaikumukumu. Vaka me laurai tiko, o, sa koya sara ga ya. Ia o koya cakava tiko, kila tiko o koya sega, lomana dina i loma e sega. Io, ka ratou na qase ni Lau, yali polea sara toka ga o koya, e? Okay. Kena ikava. Christ-like teaching. Raica? Sega wale ga ni Christ-like living, Christ-like communicating, Christ-like discipling, Christ-like teaching. Na ivakavuvuli me veiucui vata kei Karisito. Acknowledging the development of mind and character is essential to God's redemptive plan. We promote the growth of a mature understanding of and relationship to God, His Word, and the created universe. Kei koya oqo na nodatou vuli, ni o lako mo lai vakatatavuvuli Sabbath school, nanuma tiko na va na pillars keitou sa tara mai. Fellowship development, cava tale? Community outreach, cava tale e dua, Sekove, se bera mo, okay, vola Sekove. Bible study. Tolu, Bible study, vinaka. Kena ikava? Foreign mission. Foreign mission. Foreign mission. Ya, ko tiko na Sekove, tiko na nodatou mape muri, e, na nomu lesoni. Ko tiko ni muri. Okay. Vara va na nodatou pillars ya, na pillar ni. Okay, au a sa vakamacala oti kina, ni o raica na nodatou lesoni Sabbath school, ko e design taki tu o koya me vaka na design ni vale tabu, e. Raica ko na ulutaga tou na tara macawa oqo. Okay, iko na rai ga e rukuna oqo, iko na raica kina na vosa cava? Sabbath afternoon. E? Okay, vei na vanua tiko keitou itaba. Okay, Sabbath afternoon ke ko na raica vavoleka ni. E? Qo na vuna, qo e vaka na ituvatuva ni vale tabu. Na kena laukana ena Siga Tabu na madrai dau raici. Ka vakavavi, vakaisosomitaki tale ena cava? Ena Siga Tabu tiko ga ya. Tekivu tale me ratou vakaraica tiko ratou na loma ni macawa, vakaraica tiko loma ni macawa. Baleta lai Siga Tabu tale, eratou lako mai na bete, me ratou mai cava? Era mai kania. Koya na ka da cakava qo. Ena yakavi tiko ga ni Siga Tabu nikua. Sa vakarautaki tale tiko qori na madrai dau raici, mo tekivu vulica tale se vakaraica yakavi qo. Mai raica ni mataka, o raica na siga Moniti. Yaco mai na Siga Tabu, ni sa na oti na noda lockdown qo. Ia, vakasamataka lockdown qo. Yaco mai na Siga Tabu, sa da qai moce mai dabe tale vakamatabete, me da mai cava? Da mai veidovi, me da mai kania vata. Yakavi, sa tu tale na madrai dau raici na teveli, mo vakaraica tale tiko. Okay? Koya na nomu na lako, e na ka iko na vakarautaki iko tiko kina. Okay? E rogoca, lakolako matai ni gauna iko sa vakasama, vakasama. Lakolako sa matau. E so vei iratou na sa yadra makawa tiko mai, vakamuria tiko na vatavata qo. Au kila kemudou sa sega tale ga ni dou vinakata tiko qo na taima. Na levu na gauna, iko sa na yadra ga mai. Sa na gauna, na gauna sa na tekivu vakila. Yadra ga mai, raica vaqo sa veivoleka sara tu ga na taima. Au sa na gauna, au dau biuta tu na noqu alamu, baleta ni sa dau yadra sivia tiko, na bogi mada. Vata vavarau qo, vata kei na lotu ni siga levu, okay, moce tale tiko, au sa oti na veimama ni 2. Veivoleka sara tiko na 3. Okay, davo au cakava toka na alamu. E noqu yadra vuku mai na mataka lailai qo, yadra vinaka sara ga mai au. Yadra vinaka mai au, sa kevaka na nomu raica na kaloko. Noqu yadra ga mai, vakalailai sara ga meu se vakasama toka meu viriaki, sa tagi na alamu. Ia mai na loma ni bai ni voleka na 3 ki na 4:15. Sa vakadreti au na alamu. Ia au sa yadra toka. Sa vaka e lai vakila mai na yago, kei na noda bula, nomu vakavakarautaki iko kei na Sabbath school, lakolako. Koya sa tiki ni nomu bula, ka sega ni program. Nanuma rau duidui tiko na program iko mai vakamuria, vata kei na dua na ka sa tovure tiko ga mai. Okay, alright. Tiko tale ga kina na Christ-like healing. Okay, affirming the biblical principles of the well-being of the whole person. We make healthful living and the healing of the sick a priority, and through our ministry to the poor and oppressed, cooperate with the Creator in his compassionate work of restoration. Na nodra na veivakatikori me ra vakalesui tale ki na bula eda dau marautaka tu na tamata ni bera ni valavala ca, e? Okay, okay. So, tiko vakalailai. Qo dua na vuna da. Okay, okay, that's good. Okay. Okay, au sa nuitaka ni sa na rawa ni matata tiko na ka tou veitalanoataka tiko, e? Okay, na noda veivakabulai, e? Okay. The Christ-like healing. Ono, the Christ-like serving. Following the example of Jesus, we commit ourselves to humble service. Rogoca, sega ni dua na veiqaravi dokadoka. Sega ni dua na veiqaravi tou parade-taka va na Facebook. E? O, tou lai soli vo kete ga e dua na vanua. O, keitou vakavinavinaka vei ka, au sa biuta tu na Facebook. Nanuma tu e vinaka na ka kemudou cakava, nomudou lai vukei e dua. Ia nomudou vakayagataka tale na social media, mo dou ripotetaka tu kina. Ia ko sa tukuni qo, solia ga na ligamu mawi, a kila tale ligamu cava? Matau, sa berabera tale ko caka e liu, kila tukuna ga vei iratou yasa ni vale. Koya qo sega, o kacivaka sara tu ga i vuravura. A rau tale dratou kila na tiko mai na vula. Okay, ka so na, e? Da na, ko tukuni tiko the humble service. Ministering to individuals and populations most affected by poverty, tragedy, hopelessness, and disease. Koya nanuma tiko na cava? Community outreach. Okay? Fellowship development. Bible study, gauna ga iko tubu kina, sa na lako mai vei iko na foreign mission. Ko lako. So, but you do that through your humble service. E? Kua ni parade-taka na cava? Kua ni parade-taka na ka dou caka. Ke au sa vakaraica tiko oqo. Voleka ni veivuke kece ga da cakava, da sa vakavinavinaka vei iratou mai ka. Sega, qori me qai nodratou itavi mo ratou cei? O ratou ya. O ratou na veiciqomi. E sega ni nodatou cakava tiko liu o kedatou. Tou qai vakavinavinaka tiko ga vei iratou o kedatou. Vakavinavinaka vei ira na cauravou kei na goneyalewa na, io, iko ga o tiko i loma ya. Okei, ya so na ka meda dau qarauna, e? Nanuma, so na gauna eda cakava tu ena vakasama vinaka. Eda vukei ira eso, meda raica ni toso tiko na cakacaka. Eda sega ni vakila dua na yasana tou sa parade-taka tale tiko kina na ka keitou cakava, e? Okay, this statement was voted by the General Conference of Seventh-day Adventist Executive Committee at the annual council session in Silver Spring, Maryland, on October 13, 2014. Koya na gauna na cava? Na point keitou lako curuma mai qo, e? Iko sa rui vakasamataka tiko? Christ-like living, Christ-like communicating, Christ-like discipling. Cava tale? Christ-like teaching. Christ-like teaching. Christ-like healing. Healing. Christ-like healing. Serving. Raica au kila sara ga ni bai sinai vinaka tu ga na drau ni pepa mai Bau Road. Cram-taki vinaka tu ga. Okay. Tou sota, au sa na vakaladevi kedatou e liu ena vuku ni nodatou gauna, e? Okay. Na ivola kedatou na mai raica tiko na mataka nikua ena nomu lesoni, lesoni 12. Kevaka iko na vakasamataka beka, kevaka au a vakasamataka na noqu vakabula tiko na mataka ni siga cava, au a kauta tiko mai kina na nona Hebrew Bible na Tanakh, e? Tiko dua na yasana qori na Hebrew Bible na Tanakh, e lomadonu, na kolemi lomadonu qori, dabe tiko kina na nodatou iVola Tabu kedatou nikua, nodatou Veiyalayalati Makawa. Ko na ivola itutuna sara isau, iko na raica kina English Bible Catholic, ko qori na Douay version. Douay version na nodratou iVola Tabu ko ratou vakayagataka tiko na ekelesia. Okay. Qo so na iyaloyalo rabailevu ga de vinaka mo kila tiko ni o toso, e? Okay, ko na raica na Hebrew Bible, ko na Tanakh. Ko e vakalekalekataki tiko kina eratou na acronym, e? Eratou biu vata tiko kina na cava? Na T for Torah, na lima na ivola i Mosese. Na N, na Nevi'im, na nodra ivola na parofita. Se so na gauna iko na raica tiko na Maciu. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau. Na vunau ya, e ko e vosa tiko o koya ki na lima na ivola nei Mosese. Se na nodra ivakavuvuli na parofita. Tekivu vei Josua, cici mai ya, ratou na parofita era cici mai loma ya. Okay? Okay. E vinaka mo na vakila tiko, nanuma vinaka tiko, ira nomu gonevuli, ni sa na dola na noda lesu valenilotu. O ira nomu gonevuli, era na sega ni sivi qasenivuli. Kena ibalebale, kevaka iko titobu nomu kelikeli, ena titobu na ka era kila nomu gonevuli. Ke iko vakarikaria toka ga, vakamilamila toka ga na delana, iko na toka ga i kea. Ira nomu gonevuli na yaco ga i kea. Ke koya, koya bibi tiko kina, vulica vakavinaka, vulica vakatitobu, vulica vakamatata, baleta me rawa ni matata ka titobu ka vinaka tale ga na ka era kila nomu gonevuli. E valenilotu, se na yaco, nomuni veiwasei vaqo na vatavata qo. Okay, tou raica tiko qo na ivola nei cei, nei Jona qo. Na italanoa kei Jona kedatou na mai raica. O koya e curu tiko mai na wasewase ni Nevi'im. Wesi, na Nevi'im, se nodra ivola na parofita, raica volai toka qori Nevi'im, kena ibalebale na cava, na prophets. E? Okay. Okay, iko na raica na parofita taumada, vakatokai, dau vakatokai tu na former prophets. Ya curu mai kina na Josua, curu mai kina na Dauveilewai, curu mai kina Samuela. Samuela na Hebrew Bible, koya e dua ga na ivola. Kedatou sa qai biuta vua na vuku ni gauna ra veiqaravi me rawarawa, matai ni Samuela, karua ni Samuela. Kedatou sega. Na Tanakh, dua ga na ivola koya. Kedra ivola na tui, dua ga na ivola. Kena ibalebale, ena parofita taumada, eratou tiko kina e va na ivola. Na ivola vivigi qo, e? Josua, Dauveilewai, Samuela, kei na Tui. Okay, na parofita ko ratou muri mai e tolu na ivola tiko kina. Aisea, o Jeremaia, vata kei Isikeli. O Taniela e sega. Ke iko na raica mai na yasana karakarawa e yasana dua, ke iko na raica mai na Hebrew Bible, Taniela lai curu mai o koya na otioti sara ga ni section, ko na historical. Taniela, Esera, Nemaia, vata kei na Veigauna. Io, raica tu kere? Okay. Na vuna baleta ratou raica na ka e tukuna o Taniela, vaka e vakamacalataka o Taniela na nodra history. Nodra kau vabobula, nodra lai yaco i Mitia, Perisia, kena sasaga me ra lai lesu mai. Ya na vuna era raica tiko kina vakalevu o ira ni talanoa ni tukutuku taumada, na ivola gauna ni nodra bula o ira. Okay, oti ya sa qai lako mai na parofita lalai, lesu tale mai yasana qo na Nevi'im. Na parofita lalai, koya e dua ga na ivola. A taura? Vei kedatou na nodatou iVola Tabu, sa vica na ivola koya? Koya 12, e? O ratou na parofita lalai tiko nodatou iVola Tabu kedatou, koya 12 na ivola. Ia ni lako mai na Nevi'im, na parofita lalai, o ratou le 12 ratou volavola tiko ya. Ratou biu vata me dua ga na ivola, dua ga na ivola o ratou, na ivola vivini. Okay, ko mai na parofita lalai gona qo, ko e curu mai kina na italanoa kei cei? Na italanoa kei Jona. Ko kedatou na veitalanoa tiko kina qo. E raica na screen sa biuta toka qo na parofita lalai ko na 12, e? Qo sa mai taura na nodatou iVola Tabu kedatou nikua. Lako na yasana ko tiko kedatou iVola Tabu. Osea, Joeli, Emosi, Opetaia, Jona, Maika, Neumi, Apakuki, Sefanaia, Akeai, Sakaraia kei Malakai. Okay, na nodatou veitalanoa nikua kedatou na tiko ena yasa ni Nevi'im ya. E vei iratou na parofita lalai qo, tou na lai raica na bula nei Jona. Ya na vuna e lako mai kedatou lesoni, kedatou na veitalanoa kina mataka nikua, ulutaga keda ra tara, the restless prophets. Okay. Nanuma so na iyaloyalo levu i taudaku, okay, mo na vakila tiko. Na gauna iko kila toka kina, ko ratou tukuna ira, toka ga nomu tarabu, marau vinaka toka nomu tarabu, e? Nanuma tiko na ka au a tukuna vei kemudou na vica macawa sa oti. Na gauna iko cakava kina nomu study, vata kei nomu muri vola, do extensive reading. Okay? Study vakatitobu. Tawana nomu bilo. So when you teach and preach, you teach and preach from the overflow. Na gauna iko vakatavuvuli kina iko vunau, iko cakava tiko mai na vuabale ni ka tawa tiko loma ni bilo. Na gauna e dua e tarogi iko kina, koya sa na qai sotava na cava? Na lewe ni bilo. Kena ibalebale iko sega vakadua ni na lala. Iko tawa vinaka tiko ga. Okay. Na restless prophet kedatou na vakaraica, na italanoa kei cei? Kei Jona. Okay. Au sa vakavulici kedatou tiko, vakamatautaka, dua nomu pepa, nomu peni. Okay, mai nomu vakaraica, tovolea mo biuta vata tu mada ga vaqori, biuti iratou na tiki ni Vola Tabu ko yavutaki tiko kina na veitalanoa. Okay, biuti iratou e yasamu. Ke iko sa na qai dua tale na gauna tou na qai tara, tou na qai raica na nomu, na point iko na biuta i sana qo. E? Jona 1, 2, Jona 1 kei na 4, Jeremaia. Biuta rawa toka, iko sa na nomu ivola, iko sa na biuta toka kina iko na point iko vinakata mo vosa kina. So na gauna iko lai tucake na Sabbath school, iko sa na cava? Sa na sega ni wiliwili nomu lesoni. A vakasama vinaka vei au e tiko na paragraph vica qo na drau ni pepa. Ei, sa na sega. O qasenivuli, nona job koya me sa rawa ni summarize taka toka koya na cava, na lesson. E? Taura ga, ko sa kila ni yaloyalo levu lako tiko. Ko sa qai bulia nona vosa me vakamacalataka kina o koya na cava? Na lesson. Okay. Iko sa raica na veitikina toka qori, vakacaca, tou vakaraica rawa na veitalanoa. Okay. Au sa nuitaka, au sa na vosa tiko, au sa nuitaka ni ko sa kila tiko na cava tou veitalanoa kina. Okay. Tou raica wale ga e vica na iyaloyalo levu, oti au na solia vei kemudou mo dou dui tukuna mai na cava iko taleitaka vua na lesoni. E cava e vukei iko, na cava e rarama kina vei iko na lesoni. Okay. Raica qo, toro wale ga na ivola nei Jona, ko na restless prophet qo, au sega ni kila cava kena vakaviti. Oti au. Cava mada kena ulutaga vakaviti? Parofita sega ni vakacegu rawa. Sega ni vakacegu rawa. Okay, o parofita sega ni vakacava? Vakacegu rawa, e? All right. Ia koya lai vakacegu toka ruku ni vu ni bele. All right. Na gauna ga iko na dolava kina nomu ivola, sega me iko raica ni yaloyalo levu. Iko raica va na iyaloyalo toka qori. Sekove. Iko raica ga vaqo, o Jona tu i vei? Raica e dua sa vakarau viritaki tu mai qori baba ni waqa. Iko raica na dua, iko raica na ika. O rai ra qo, raica tu vunau tu qo e dua vei ira tamata, so sa cuva tu me ra masu. Na duidui ni posture ni masu. Ko e tekiduru, ko e cuva, ko e davo. So tu cake tu ga. Nanuma tiko na duidui ni posture ni masu. Sega ni dodonu ga vaqo eso. Sega, sa tukuna me da tekiduru ga. Dua na gauna ena vuvale platform, au a vakadodonutaka tiko kina na vakasama ya. Ni so sa nodra iletu e cala tiko ni da dau tu cake, da dabe tu me da masu. Na iVola Tabu tukuna me da tekiduru. Tukuna tale ga Mrs White. E na vuna sa ra veinanumi o ira me Me sa vukivuki kece ga ni nodra masu na tekiduru. Ni tekiduru, na tikina vuni, o mai tekiduru matanavotu, o, e? Sega, keitou a sa tara na gauna ya, kevaka e so vei kemudou na bera mai. Au sega ni kila, e a katoni na iyaloyalo ya, sega, e? Na ciwa na vukivuki ni masu. Ko so iko raica tu qori, ko tekiduru, ko e davo, ko e tu cake, ko laveta na ligana. Okay, cakacaka kece kina na Kalou. Dua na vukivuki ni masu, ko na masu kina o Jona qo, e masu tu kete ni ika. Ena gauna toso tu ga kina na ika, gauna vukiraka tu kina na ika na ketena. Kena ibalebale o Jona ramulilitaki wavoki tiko ga na kete ni ika. Okay. Okay, o na raica tale qo, dua dabe toka qo va na vunikau qo. E? Sa dua na kau sala toka kina, dua na kau sala ya. Okay. I talei. Na gauna iko vakaraica wale mada ga kina iyaloyalo qo, na cava e tukuna vei iko? Na nona talaidredre o Jona, e sega ni vasuka na Kalou me digitaka tale e dua. E cakava na lomana na Kalou, e yaco ga ena talanoa oqo. Mani nona lako sara vakayawa, e lesu mai, e kauta, e lesu tale na vanua ga tukuna vei koya na Kalou me qai kina. Okay, vinaka. Au saga mo raica va na iyaloyalo. Dua rawa ni toboka na cava na vuna o biuta tu kina vaqori na iyaloyalo? Jacob? Sega? Na Kalou e rogoca na masu ni kena vavalagi position cava ga. Okay. Raica na va na iyaloyalo tiko qori. Okay, Bau Road. Nomu raica na va na iyaloyalo au biuta toka qori, cava e lako mai nomu vakasama? Na va na wase ni vola e tiko na ivola ni Jona. Okay, va na wase ni vola e tiko na ivola ni Jona. Tamata makawa dina o Bau Road. Oqo, vaka ga talanoataki tiko va na ivola ni, talanoa kei ni qara ni au nei Solomoni na Tui. Okay. Wase 1 i vei? Na waqa. E cake na waqa. Okay. E cava na ka levu e yaco tiko i kea? Na cava, e? Okay. So, iko sa rawa ni biuta toka ya. Nomu raica ga nomu iyaloyalo levu sa biuta toka ya. Okay, Jonah in the storm. A taura. Na kena veivakamacala lalai, iko sa na qai biuta nomu poidi. E cava e sega ni vakacegu rawa tiko kina o koya, laurai na iyaloyalo oqo. Jonah in the storm. Okay? Kea sa qai curu mai. Na cava iko via vakamacalataka? Okay. Lade mai sana qo. O cei tarava? Ika. Na ika. Jonah and the fish. Okay. Jonah and the fish. Jonah, malea beka se kabatia, e? Okay. Dua na tamani ika levu. A taura, lai luraki Jona i vei? Dua na vanua mamate. Ninive, ni ko sa ga ko dro. Okay. O sa sega ni lai biu i Ninive. Okay, so ka rogoci iratou vunau, lai biu o koya i Ninive. Ei, biuta, toro nomu mape, raica na Mediterranean Sea, ko takoso kina ko koya. Okay. O koya, okay, sa tu, okay, Jonah and the fish. Na cava soti yaco ena loma ni Jonah and the fish? Iko sa na qai biuta tu kea ira nomu poidi lalai. E? Okay. O sarava ga e dua na drau ni pepa, set sara tu ga. A on sara tu ga vei iko nomu lesson. So Jonah and the fish. Naba tolu. Katolu iyaloyalo. No. Jonah preaching. Okay, Jonah in the city. Okay, Jonah mai Ninive, Jonah in the city. Jonah kei na koro levu. Okay? Rogoca na vunau o koya cava ra veivutuni. E cava tale ga veivutuni mada ga? Manumanu. Veivutuni mada ga cava? Sa lai veivutuni mada ga na manumanu. Kemudou. Era kaukauwa ni cava? Au sega ni kila, ratou biuta ratou. Manumanu, manumanu dina, se dua na figurative language ena vuku ni vakasama ni bula ni cava? Ni tamata. Io, o ka mada kevaka sa vakila tale ga na manumanu. Io, baleta sa na veisau nodra bula o ira, sa ra dau mera vakila na veika bula a voliti ira, e? Ni da vakasamataka tiko ya. Manumanu mada ga era dau vakarorogo, e? Na vakarorogo mai vei na manumanu? Kena taukei. Na so ni pela. Na cava? Vakavuli, ko na sa vakaraica na agilosi. Na agilosi? Okay, raica so na ka vaqo iko mo na va, mo kaya ni o na qasenivuli mo sa soqona rawa toka. Na gauna nei Noa, a ra vakarorogo tale ga na cava? Manumanu. A ra vakarorogo na manumanu. E vakauqeti ira ga na Kalou toso. E? E vakauqeti ira ga na Kalou ra toso. Io, kedatou na tamata nikua. Rua tale ga na gauna nei Noa. A tamani na. E vakarorogo manumanu, vodo manumanu. Okay, tou, okay. Biuta rawa toka mada ga, raica na gauna nei cei? Nodra lako mai na Isireli. E? Nodrau cakacaka vata mai, o Pelami vata kei cei? Pelaki. O cei e vakarorogo talairawarawa? Na sa. O manumanu, sa duri tu e dua i kea. A tukuna vei koya, kua ni toso, sa sega mani toso o koya. Tiko vakamalu. Talanoa mada ga qo mai na wase 2, a vakarorogo o cei? O ika. Talai mai me lai maroroi Jona. E maroroi koya i wai. Talai mai me lai maroroi koya, sega ni lai kani koya. Talai mai me lai maroroi koya, sega ni yaco wale ga i kea. E vakarorogo tale ga koya na gauna e tukuni kina vaqo koya. Talaci koya i vanua. A raica? E vosa na Kalou kina cava? Ika. Ika. Okay, me cava? Me luaraki Jona. Io, tou raica, tou na qai lako mai na veitalanoa kei Ninive. Tou mai raica na manumanu tale mada ga e oka toka kina. Okay, iko sa na vakaraica toka, okay. Wase 4. Jona kei na cava? Vunibele. Vunibele. Jona kei na Kalou. Jona kei na Kalou. Jonah and the Lord. Na nodrau sa mai vakavuveiba toka o Jona vua na Kalou. Na vakavuveiba tiko kina o koya. Muri? Sa sega ni vakarusai tale na tamata. Okay, sa sega ni vakarusai. E cava na vuna, e cava na vuna nona mai vunau o koya? Ra bula na tamata. Ra bula. Ia ni ra sa bula na tamata? A cata tale lomana. Sa cata tale o koya. Na cava e cata kina? Vinakata o koya me ra rusa. Iko na vakaraica tiko nomu lesoni, o Ninive na koro turaga kei cei? Siria. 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 E dua na kena tui a lako tiko mai o Senikaripi. Ke iko na vakila na italanoa, so na gauna vaka iko na vinakata mo digitaka na history. Mo ra kila tiko, oi. Ena gauna oqo iko na raica vakacakacakai koya sara tu ga o era kaya Siria. E dua na gauna ko qai lako mai kina nodra tui o Senikaripi. Ko sa vakatokai tiko me tui vei? Ninive. Me tui Papiloni. A taura. Okay. A dou taura tiko na veitalanoa. O ratou, dua na ka dra vakacakacakai iratou tu mai. Taura, veivakararawataki e tukuni ni ra cakava e ka vakadomobula. Na nona gaunisala. Sa vakadodonu sara tiko mai ga o koya vei ira tamata ni Kalou. Sa qai tukuni tale oqo vei Jona, lako lai vunau i kea. Me ratou veivutuni, me ratou veivutuni na meca. Sa mai nanuma kina o koya, e au meu sa cava? E au meu dro i sana oqo, me rawa ni cagina vakatotolo, me vakaoti mada, e? Mokusiga mada i sana oqo, me rawa ni oti ga totolo na kena cagina na siga. Me yaco ga me 40 na siga. Keimami sega ni vala, ratou lai moku ga ratou ena vuku ni nodratou cava. Okay. So, dabe toka kina o koya, nodrau sa veileti toka o Jona vata kei na Kalou. Okay. So, vei kemudou bau kelia na vosa, na yaca Jona? Io, io, io. A cava na ibalebale i Jona? Dove, ruve. Na dove, ruve, ruve, na ruve. Dove, dove. Dove. Okay. Na dove, na ruve. A taura. E lako mai ya na vosa vakaIperiu. Na vosa vakaIperiu, na vosa na Iona. E? O Jona. Nanuma ratou sega ratou J. Koya ko so veiletitaka tiko nikua. Sega ni mai yaca na Jisu. Me cava? Yeshua. Sega. Yeshua. Baleta o ratou, na ratou matanivola e sega tiko kina na J. O ratou na Ye. Yeshua. Kedatou, gauna e lako mai kina. Na gauna ratou lako mai vei ratou na kai Kirisi, e sega vei ratou na cava? Sega vei ratou na Y. Okay. Jisu. Tukuna o ratou Iesu. Na gauna lako mai kina ka vakavalagi, e sega vei kedatou na rorogo ya, ie. Vavalagi, na gauna lako mai kina alphabet. Tiko ga vei iratou na J. O ratou qai biuta yani o ratou. J. E da lako mai vei iratou na kai Samoa beka, kai Toga, o ratou se vakayagataka tiko ga, kai Toga, e? Kai Samoa. Kai Samoa, o ratou se vakayagataka tiko ga na ie. Baleta sega tiko vei iratou na cava? Na J. Iesu Karisito. Okay. O ratou na kai Toga, e sega vei iratou na J. Dredre kina vei iratou me ratou cavuta na cava? G. A qai tukuna o ratou C. Malo, malo Sisu. E? Na Sisu. Baleta sega vei iratou na J. Okay, ko so sa mai tukuna, sega, e cala tiko qo, aro, sega, sega. O ratou sega ni kila tiko na cava na lawa ni vosa vakayagataki tiko. Vaya na vaqara ga so na ka me da duidui, me da vakavu cava. Just for the sake of being different. Okay, nanuma tiko nomu tutu vaqasenivuli. Ia na mani veivakavulici, so na tamata era na vosa na kalasi, era veiwasei na gauna ni combined class. Era wasea e dua na vakasama just for the sake of being different. Me rawa ni duidui ga kina o koya, baleta ga ni sa duidui, era nanuma na tamata, okay, dua na dina levu tukuna tiko o koya. Okay, so, na nomu vaqasenivuli nomu vakila. Okay, Ruve. Okay, au sa biuta toka qori na Ruve, mai na vosa na Iona. Okay, Iona, dove, yalomalua, savasava. E? Io, vakacava o dove qo? Kaukaua. Kaukaua. Oi, yalo kaukaua vinaka tiko vei koya. A raica? Se bera ni tauvi. Io. E? Lule. Leva. Oqo o Ruve. E? Ko oqo ni sa dau kaci toka o brother Meli na cola. Kaci ga ko loma ni vale, tiko kina nona ruve. E? Ke tiko ruve levu, tiko ruve lailai. Okay. A ruve vuka tiko i vei? Maliwa lala. Io, koya vuka tiko i maliwa lala i vei? Maliwa lala i vei? Maliwa lala i vanua. E? Maliwa lala i vanua. Takosova ga ko na uciwai rawa. Vuka toka kea. E dua na vuna vukataka toka qori dua na ruve, katia toka dua na tabani kau qori. A mai digitaka toka kina o Ratu Cakobau. Me nona cava? Manumanu. Me manumanu, koya biu toka na kuila. Koya se taura tiko Tailevu nikua. E? Vuka toka ga koya. Qori na iyaloyalo mai na gauna ni cei? Ratu Cakobau. Noa. Nei Noa, na gauna nei Noa. Vakavukaci tiko mai na check. Talairawarawa tiko na manumanu qo. Vuka, lesu mai. E? Okay, ia. Ni tou raici Noa, o Jona na gauna qai tukuni kina me lako. Raica sa biu toka qori na signpost. O Ninive dusi sana qo. O koya qai gole i vei? Veibasai sara ga. Tasisi, rau veibasai sara ga. Ni o na raica na kena mape ni vanua, e vaka sara tiko ga qori. Koya me lako i loma ni vanua, vakadodonu ni takosova na vanua ma dravuisiga. Takosova Joritani, ova ni vaya, me lako tale o koya. O koya sa Iraki tiko nikua. Koya qai saumaki o koya, qai biuta vaqo o koya i vei? Sega wale ga ni qai muri vanua. Sa lako i vei o koya? Wai. Wai. Wai lailai wale ga muri baravi. Sega. Wasawasa. A lako sara ga ko wasawasa levu. Da dau soko tiko wasawasa levu, da dau kila cala. Sa sega na vanua me da raica. Sega i sana qo, sega i sana qo, o cei ga da raica? So na manumanu vuka. So na manumanu vuka ra vuka tu kea. Era ruve? Albatross. Alright. O albatross ga ra vuka tu na wasawasa levu ya. Ko na ruve qo me dodonu me tiko loma ni vanua yalomalua. Sa vukici koya qo me sa sega ni ruve, sa cava? Albatross. Sa albatross o koya. Sa via takoso, so ta biuta toka ni, sa vuka toka dua na wasawasa. Okay. Maroroi tiko ya, maroroi tiko so na idea ni nomu veivakavulici. Mo rawa ni vakila ni o koya vakataki koya sa vukica na yacana mai na ruve. Kei na vukivuki sa cakava, qo sa vukivuki ni albatross. E? Sa sega ni cross country o koya. Qo sa cava? Sa takosova qo koya na wasawasa. Koya me cross country o koya, muri vanua vaqo me lako i Ninive. Ia qo sega. Sa yali kei na ruve, sa vinakata o koya, au sa albatross mada. Wase e dua, laurai kina o koya ni sa via vaka dua na albatross. Sa lai sauma o koya na nona ivodovodo. Vodo ena waqa me soko o koya i Tasisi. Dou vei kemudou e kila, bau va search taka na Tasisi ko tiko qori. Nanumi ni a lako vei o koya? I Spain. Okay. I Spain. Na Tasisi ko cavuti tiko qori. Vakabauta na dau ni Vola Tabu, baleta e dua ga na vanua e cavuti tiko mai o Tasisi. Se basika tiko nikua. e Spain. Kena ibalebale, o koya nona qai, na ulu qori me sa albatross. Takoso na koya mai na Middle East, ko tiko na Asia Minor. Io, me takoso ni kere o koya. Takoso va na Mediterranean Sea. Me gutuwa ko Europe. Me sa dro qo ko i Spain. Kena ibalebale sa sega ni ruve ya. Sa cava? Albatross. O albatross ga sa vuka qo. O vinaka vakalevu albatross, kena ibalebale. Ai ko sa na sega ni rawa ni qai tukuna tiko vaqo. E balebale ni Jona na ruve. Almalua, talairawarawa. A savasava. Orai, orai, ko na ruve qo sa vukici koya sara ga me cava? Albatross. E albatross. Ke, ni sa na vakatoka na nomu vakasama, iko sa rawa ni vakaraica. Kena ibalebale, kedatou tale ga so na gauna, e rawa ni tou vaka tale tiko ga na cava? Soli vei iko e dua na yaca, soli vei iko e dua na iyaloyalo, iko vukici iko tale tiko me dua tale. De vaka ga ko na veitalanoa au rogoca ni a vurai Tailevu na kelo beka, e? A sega macala vuniveivai. Dua na talanoa ko tukuna, talanoa ya. Talanoa ya ko tukuna, isa, sa drau lai vunau, drau lai caka lotu, ta vata kei na, keitou tiko mai, e? Baleta na nodrau lako ga o ratou, o rau, o ratou vakavitalia tiko na gone. Rau sa qai tukuna na qase, isa, kemudou ra gone. Kevaka sa mani keirau qai vua na turaga, sa na taro mai na turaga. E vei na sipi mata vinaka au solia vei kemudrau? Baleta ni gauna kece ga keirau qai kina i caka lotu, kemudou vakavitalia tiko. Ratou sa qai kaya na gone. Ia. E, nau, sa taro la mai na turaga. Sa vei na sipi mata vinaka au solia vei kemudrau? Rau tu qai, rau kaya na ka vua. Na sipi mata vinaka au solia vei keirau, sa vuki me vuaka. Okay, e so na gauna, e dua tani na ka namaki vei keda, keda qai vukici keda me dua tani tale. Nomu lako nomu kalasi, namaka tiko ya, baleta ya na dina tiko ena nodra bula eso. Eda kacivi keda ni da matabete. Ke ni ko sotava na dredre, iko mata cava? A raica, iko luve ni Kalou. Ena gauna iko sotava na dredre, o luve i cei? Setani. Se tevoro. Okay, ni o keda eda sipi. E nona sipi na Kalou. Ena sotavi na dredre, o sa cava? Sa vuki me cava? E sa vuki tale beka mo me, e? Okay, ko vaka tara toka i kawira. Iko ke o manumanu yavaiva, i Ilisoni mai Bau Road, ke o manumanu yavaiva, mo manumanu cava? Sipi. Iko sipi tiko. Kena tarogi o muri. Ka keda so sa qai dau cakava ka ni qito. Okay, tarogi mada o muri, muri. Kevaka me manumanu yavaiva o Ilisoni, o koya manumanu cava? Ni vakatautaki na nona ivakarau ni bula, taura o koya, okay, o koya me manivusi. E cakacakataki baleta na ivakarau ni bula e bula kina e dua, e? E so, Jisu tukuna vaka o koya, kemudou na olifa cava? Daukata. Tukuna vaka vei koya na marama ya. Koya mai kerekere tiko vata na luvena. Tukuna o koya, au sega ni lako mai vei ira na cava? Na tani, vei ira ga na sipi ni Isireli era yali tu. Au sega ni talai mai vei ira na koli, me sa koli tiko era kai matanitu. Baleta na ivakarau ni bula e bulataki. Okay, ke au laurai o koya vaka dua na albatross. Wase rua, ena wase dua. Wase rua. Se ruve tiko, se albatross tiko ga? Sega, sa lai tobo mo koya. Sa lai tobo. Dou ni dau rogo ni vakasasa dau caka tiko. Na gauna dau tara kina me vakasasataki na cava? Na soqe. Okay, sa lai tobo mai na pigeon ya. A biu mo koya va na dua na cava? Dua na cage. E nona sova. A cava sa nona cage mai qo? Ika. Ika. Na ika, vavodoki o koya na cage ya, me kau lesu mai. Okay, sa ruve, dro me albatross. Lai tobo mo koya loma ni wasawasa, sa tawa mai nona cage na ika. Qo sa vaka e kau mai dua na pigeon. Dua na soqe, a lai kau lesu mai. Wase rua. Wase tolu. Cei sa laurai? Oi, nanuma, kua ni lako tiko mai qo mo mai vulica nomu lesoni. Raica qo, tou se bera sara tou vakatara tiko nomu lesoni, baleta tou kila ni so vakarau vaqara vakamacala i ke me lai vakameniboya va nodratou link. Okay. Vakarautaki, au kaya tiko qo mo raica tiko na iyaloyalo levu. Okay. E? Sa laurai o koya na vunau, na wase tolu. Cecere. Vaka sara ga vuka tu dua na cava? Dua na ikeli o koya. A tukuna o koya na ka tukuna na Kalou. Mai na ruve albatross me dro, lai tobo mai vaka e dua na soqe. Qo na mai tukuna o koya na itukutuku ni Kalou, ikeli sara tu ga. Wase va. Na cava sa mai vinakata toka o koya na lai dabe toka mai dela na vunivuni bele ya? Eratou vamatei. Eratou vakarusai eratou qo. Io. Au sa biuta toka qori. Sa vinakata tale toka qori o koya me ratou laukana tale na cava? Me sa kani iratou tale na luvena. Koya ga ratou se qai bula mai na vica na siga qo. A saga tale tiko o koya me ratou cava? Ratou na se qai gone sara tiko ratou bula vakayalo, me ratou sa na laukana koso tale. Tale dabe tale toka mai o koya i cake. Me sa kania na gusa. Qo na Jona ga. Qo na Jona ga ko na ruve ko iko raica tiko. E qori na va na wase ni vola ga au vakamuria wavoki tiko. Me rawa ni vakarabailevutaka tiko nomu rai. Kevaka au vinakata, Jona ga, Jonah and the storm, Jona, Jona vata kei na ika, Jona vata kei na cava? Jona kei na koro levu, Jona, Jona vata kei na Kalou, nodrau veiba tiko. Veileti tiko, vosota, sega ni veiba, veileti. Okay, sega ni donu tiko vei koya na ka ya. All right. Raica vavalaka mai nomu na ivola qori. Dou veitaro dua na taro, dou veitukuna dua na ka. Raica na restlessness, nona na parofita qori. E yavutaki tiko baleta ni o koya e sa vakanadakuya na kena iyaloyalo dina kei na ka namaki vua ni o koya na ruve. Sa vukici koya me albatross, sa lai tobo mai vaka e dua na pigeon. Me vakateretere sara koya na vunau, soar high. Cere na vuka tuba koya vaka e dua na ikeli. Mai dabe tale toka na kora, vakarau me kania tale na ka sa bau sucu rawa toka. Okay, mai dou via tukuna dua na ka? Cava saka o koya kena, cava kena, cava koya me vakarusai, me tini koya me vakarusai tale ira. Cava kena me vakasama. Au kerekere, au sega ni rogoca vinaka na cava. Taroga mada, taroga saka, na cava kena, kena tale o koya me vakarusai ira, me vakarusai ira tamata. Okay, na cava na vuna mera cava, mera rusa kina, e? Okay, nanuma tiko ni talanoa tukuna tiko yani. O cei na matanitu vakacakacakai koya tiko mai na gauna ya? Asiria. Asiria, e? O cei kena koro turaga? Ninive. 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 Kena ibalebale sa ra na cakacakataka. Kevaka era na bula na kai Ninive, era bula tiko ga na cava? Na meca. A taura? Na gauna cava era tarai iko kina? Cava na qai veisasaga kina o koya me dro? Me kakua ni dua vakasalataki ira na kai vei, kai Ninive. Cava sa bolea o koya? Sa bolea o koya me mate. Me ra bula ga na cava? Na wekana. O cei na bula kei na rusa? O ira na tamata ni Kalou, o ira na Juta. O cei na rusa? Au vosota meu lesu tale. O cei vei keda na bula kevaka e rusa na waqa eda vodo tiko kina? E lutu dromu. O cei vei keda na mai rusa ke vude tiko ga na waqa? O cei vei ira na bula kevaka e rusa o Isireli, me rusa o Juta, o ira tamata ni Kalou, o ira ligadra kei Asiria? Ia o cei vei ira ena rusa ke sa bula na nodra vanua? So na ka ga sa lako mai na vakasama cava? Step boy, dro. Step, e yacova ni oti na 40 na siga. E? Italia mo rusa iko, ra bula ga na lewe levu. Dro iko, okay? Na kena vosavosa dou tukuna tiko, ai, who live if Israel dies? Who dies if Israel lives? So, gutuwa o koya. Nona mai dabe toka o koya, nona mai vunau ya. O koya mai vakayacora ga, baleta lai tobo mai o koya vaka e dua na pigeon. Oti ya nona mai vunau o koya na wase e tolu. Vakacerecerei koya toka vaka e dua na cava? Dua na ikeli. Ikeli. A qai dabe tale na koro ni bele, a qai vinakata toka me ratou laukana tale peipei, ko ratou se qai sucu vou. Ena vica na aua sa oti. Okay, na vu ni nona na mai rarawa tiko o koya ni vinakata tiko ga o koya me rusa na cava? Me ra rusa na kai Ninive, o ira na meca. Okay. Ena vuku ni vakasama ya, o na wekadatou taro tiko. Okay, e sa na kauti kedatou tale mai e dua na point. E qori kevaka e dua tarogi iko, dua na mulai ni kalasi. Na cava ya? Okay, taroga. Kena ibalebale o koya na nona mai vunau, nodra vunau, nodra veivutuni na kai Ninive, era masu, ra sa lolo. E? Mera solia nodra bula vua na Kalou. E vunau tu o Jona ena dela ni cava? Yalo ca. Cudru, yalo ca. Kena ibalebale, ni dua e vunau na yalo ca, e sega ni tu vinaka na ivakarau ni nona bula ni veiwekani kei na Kalou. E rawa tiko ga ni ra veivutuni na tamata? Io. E rawa. Okay. Kalou me vakabulai. Rawa. A taura. Io, qai vakasamataki kedatou nikua. Da vakarau veivakalotutaki. Vaqara eratou na matasere, me ratou na mai lagasere. Ei, me ra lagasere ga. curu tu mai kina e dua, ko se qai lesu mai night club na macawa sa oti. Me laga sere se kua? Kua. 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 Kevaka ratou tukuna lewe ni matasere. Sega, au kaya mada nikua, ko na ka keda dau cakava tiko nikua, e? Ia kevaka ratou dre ga ratou na lewe ni matasere. Laga sere. Ni oti na laga sere ya, cava e caka na yakavi ya? Ni oti na soqoni. E dua na mataveitalanoa, veivosataki levu ena caka. Baleta cava? Da leqataka tiko keda na cava? Rairai. Rairai. Io, na bula, na bula, tamata kece ra vakaitavi ke me ra bula vakatabui. Io, Jona? Dina. Sega. Okay, ke balebale tou raica o cei e yaco na lomana i ke? Kalou. Na Kalou. Na Kalou ena levu ni nona loloma. E sega ni vakatara o koya na leqa nei Jona me ra leqa kina na tamata e veivakabulai ira tiko o koya. Okay? Ke balebale tukuna vei kedatou dua na ka. Tukuna vei kedatou dua na ka. Na gauna nomu kacikacivaki iko mai qasenivuli, o iko lotu vinaka tiko se sega, era tiko so na kai Ninive nomu loma ni kalasi. Ko via yacovi ira tiko na Kalou me ra veivutuni. Amen. Sala vata kei na lomamu, nomu bula vakalotu se sega, God somehow will reach out to those people. Amen. With or without you. E nomu, qai lewa iko. Ke a so na ka iko rawa ni vakaraica me nomu tiko na iyaloyalo levu ni Jona. Nanuma, kakua ni o dabe tiko ga vakadua nomu lesoni. Biliga na boundary nomu kila ka. But ko vesuki iko toka ga na ka ra volavola toka qo. Kevaka so nomu gonevuli e wilika sara vavinaka, ra kena dau toka so na vosa vavalagi. A dua na vosa vavalagi taleitaki toka qo. E? Warai, qai kedaru via kamusu ko so na penikau, e? Vakataki lesoni. Bau Road, tukuni me lai vuli, lai saga na kaba kavika. A sa daru na leqa sara ga va nodaru kalasi. Okay, lesu mai, vinaka vakalevu na taro ya. Ke balebale, qo me vakavurea vei kedatou na cava? Na vakasama. Nomu vakasama. Okay. Levu tu na kena ivakaraitaki, levu tu na kena ivakaraitaki. Raici ratou o Pita, na ratou vunau o Pita. Na gauna ni Penitiko, vica veivutuni? E? 3000. A taura. Okay, o ratou vunau tiko ya, na gauna qai rogoci kina vaqo. Ai, sa lako na itukutuku vei ira kai matanitu isau, ratou Konilio, ratou sa caka sara ga dua na kena cava? Kacivi sara ga dua kena matabose. Kacivi sara ga dua kena matabose, na Jerusalem Council. Baleta, ke balebale ratou a vuvunau tiko li ko ra veivutuni kina tamata ya, e dabe donu tiko ratou vakasama se cala? Cala. E cala tiko. So don't be mistaken. Ke vunau o Navi ra veivutuni na tamata, e sega ni tukuna ya ni o Navi e lotu vinaka. Ke ra veivutuni na tamata, e sega ni kena ibalebale ya ni o Navi e tara na ka ko vinakati me tarai, me vakadodonutaki kina na vakamacala se yaloyalo tiko na nodra vakasama. E rawa ni sega sara ga ni dua na ka mai vei au. O yali polea sara ga i ke o yau. Na Kalou e dara ga mai kea me cakava na loma. Emeni. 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 Okay, ya sa qai tukuna vei kedatou, e? Kevaka iko sega ni in line, restless tiko nomu bula, nanuma, na Kalou na cakava ga na cakacaka. Ena gauna ga sa na lai caka kina na pati, o na sega ni lai pati o iko, o ratou pati, o ratou na lako mai. Iko vaka tu ga, kila na italanoa kei Jisu, o ratou lako mai na tamata vuku. O cei dusia na vanua e na sucu kina na gone? Kalokalo. Kalokalo kei na ivola siga. Kalokalo. Eratou, o cei me vakamacalataka na vanua, vosota, o cei me vakamacalataka na vanua e sucu kina na gone? O ratou na dau ni Vola Tabu. Bete levu, o ratou na vunivola. Oi, sa tarogi o ratou o Eroti. Na cava e tukuna na ivola? Ena sucu vei na, o, e tukuna saka na ivola, ena sucu o koya mai Peceliema e Jutia. Ratou lako sara tamata vuku, ratou lako Jutia, ratou lai raica sara gone, ratou lai cuva, ratou lai lotu. Ia ratou na vakamacala, ratou yaco se sega? Sega. Ratou vaka toka na signpost. Vaka ratou vaka na signpost ko toka qori i vei, ni Talasese, dusi Waikete. Dusi vaqo vuni vei vai, e? Dusi. Intersection. Dusi. Lako mai ratou, lako mai ratou qai sa ratou lai yaco. Io, koya e dusi tiko? Tu ga vakadua. Ko toka ga vakadua i kea. Ko toka ga vakadua i kea. That could be you. E rawa ni dua na Jona ko tiko ya. Naka. Restless toka i keri, restless toka i keri. Me cava, me ratou kua ni bula kina ratou na tiko i tuba. Tukuna na Kalou vei iko, warai, iko rawa ni restless sara na kena levu. Ka sega ni o restless, o rusty. E? Okay. O na ka iko na vakaraica na ivola qo. The words of a prophet versus the story of a prophet. Ni tukuna tiko na words of a prophet, rogoca ira parofita dau vaqo. Sa yaco mai vei au na vosa i Jiova. Sa qai rogoci na nona itukutuku o koya, me tukuna tiko o koya na cava e tukuna na Kalou. E? Ia ni o raica na italanoa kei Jona, e sega. E sega ni yaco ya. E sega ni rogoci keri na ivunau nei Jona. E rogoci na ivola nei Jona, na italanoa kei Jona. A tara duidui. Na restless prophet iko raica tiko qori. E rogoci tiko ga i keri na kena italanoa. E mataqali tamata vakacava. E nanumi ira vo ni parofita na domodra, e? E ci Malakai. Malakai. Kemudou qo. E caka na Malakai wase e vica qori? Tolu, e? A raica. A kemudou sa butakoci au. Dou a kaya, keitou a butakoci kemuni vakaivei? Okay, iko raica vakasama ya, dua na ka e tukuna na Kalou, taro ira taroga. E sega sara ni vakasama vou, iko lesu na Malakai wase 1, 2, na pattern ni volavola e lako tiko ga mai. Okay. Koya qo, na talanoa nei Jona, iko na raica nomu lesoni, iko na veitalanoa kina, e talanoataki tiko i keri na bula nei koya na parofita qo. Ka sega ni veitalanoataki tiko i keri na words of a prophet. Thus says the Lord. Sa yaco mai vei au na vosa ni Kalou. Ka vaka, sega. I ke sega. Okay, dua tale ga na vanua laurai kina o Jona. Karua ni Tui, 14, 23, 25, na nona lai tukuna o koya vei Jeropoami. Na ikarua. Kua ni leqataka, na ivalu kece iko na vala kina. Iko na qaqa, iko na rawata lesu tale mai na ka iko lai saga. Ia rogoca, a sega ni yaco na ka lai tukuna o koya. Na gauna ni Emosi, wase 6, 13, 14. Ko na ka kece e tukuna o koya, e vakasukai kece vakadua. E sega ni rawata dua na ka o Jeropoami, eratou lai rusa ga. Misfire tale tu ke na cava? Nona itukutuku. Misfire tale tu ke o Ruve. A rogoca, so na ka mai tukuna o koya. Okay, oti dua na gauna, tukuna na Kalou vei Emosi, lako tale lai tukuna i kea. Ena sega ni yaco na ka ya. E, Ruve, amen. But de so na gauna ri albatross tale tiko, e? All right. Okay, bera ni tou veibiu mataka nikua. Iko na raica ga vaqori, wase 1. Au nakita na kopita wase 1, wase 3 sa na. Okay, wase 1, iko na raica kina Jona vata kei ira na iceni, ko ra soko tiko i vei? I wai. Okay, iko na rogoca, au kila kemudou sa na veitalanoa tiko beka kina, e, tamai Talete. A na rawa ni wasea beka tamai Talete se dua tale beka na wasea. Na iyaloyalo levu keda dau kila na wase 1. Cava cakava o Jona? Sa tukuni me lako, qai lako vei o koya. Lako sobu, e? E lako sobu i vei? Lako sobu i Jopa. Sa dodonu me lako cake, qai lako sobu o koya i Jopa, na ikelekele ni waqa mai na Mediterranean Sea. Na wasa veimama. Sega wale ga ni lako sobu i Jopa. Lai sauma na nona ivodovodo, lai vodo i waqa, lai cava? Lako sobu tale. Lako sobu tale ko i vei? Lako sobu sara ko i dreke. E boto ni waqa. Mai boto ni waqa, lai cava? Moce. Lai moce. Moce cava? Kendru. Moce lutu. Dou kaya o Junior, Junior gata mai Hopi Valley, sa gone tagane lailai. Dou veitalanoa. Dou tukuna o koya, moce o Jona, moce vakacava o Jona? Tukuna o koya, moce o Jona, moce dina. Moce dina sara ga o Jona. Okay, moce dina toka o Jona i kea. Sega ni moce yadrayadra tale o koya. Moce lutu sara tu ga. Okay. Sa lai laurai mai na vakawiri madigi. I vei sara? Yalo ni waqa. Wai. Wai, lako sobu tale o koya i wai. Mai wai. Kete ni ika sara. Lai lako sobu sara o koya na kete ni ika. A yaco na kete ni ika, sa qai tura toka mai o koya na kete ni ika, na qaqa ni masu, na wase 2, tukuna o koya, au sa yaco i Etesi. Sa viviriki au na lumi. Okay, raica. Na iko sa na rawa ni kaya toka kina nomu lesoni levu, e? Na gauna ga e vuki tani kina e dua mai na ka e tukuna vua na Kalou me cakava, a sa itekitekivu ni nomu cava? Ulu sobu. Na nomu sa tekivu na ulu sobu. E, a na ulu sobu iko. Okay, a ni ko na raica na wase 1, Jona vata kei ira na iceni. Ia iko na vakaraica tiko mai na cava e yaco vei ira na iceni. Na gauna sa tukuna kina, sa vakamacalataki koya o Jona. Ra masuti Jiova. Okay, ra masuti. Okay. Raica, ira na heathen. Io, o Ruce sa albatross tiko qo. Raica tiko na vakarau ni bula. Okay, lako mai na wase 2. Iko na raici Jona ni sa masu ni vakatutusa. Mai vei? Kete ni ika. Me kete ni ika. Okay, na cava iko rawa ni tukuna vei ira nomu lewe ni kalasi? Na kere veivosoti, na vakadodonutaki ni lakolako me veivutuni, me saumaki. E yaco sara ga mai vei? Na vanua sara ga iko leqa toka mai kina. Right, vanua sara ga iko vakaloloma toka mai kina. O nanavu ya, mai Etesi. Sega tale ni qai waraka mo lako i valenilotu. Sega ni waraka tale e dua na gauna ni papitaiso se gauna ni gunu waini. Na veivutuni dina e vakarorogo kina na Kalou. Mai na gauna sara ga iko leqa, sega ni vaqo, au sa waraka toka dua na gauna ni gunu waini meu qai lai cava? Voli vakatutusa ni valenilotu. Warai, ke o mai o takia koso na vokete, dua na gauna qo qai dela ni yavu. O dou kaya tiko qo, tamai Semi, e? O vuniwai. Levu vei kedatou qo, tou kauta vakavoleka tiko mai na dela ni yavu. Dela ni yavu ya ko na koro makawa dou tukuna tiko koya, na nodra ibulubulu na bucabuca na tibara. Eratou sa bulu tiko ga qo na veivanua mamaca vaya. Koya na vanua mamaca na nodra koro makawa ra lai bulu tiko kina, sa qai tukuna o koya, e dela ni yavu iko kauta vakavoleka tiko mai vei iko na nomu sepuni, na nomu veleti. Me vakatotolotaki na ibulubulu. Na nomu mataiva, na nomu cava? Nomu isivi, nomu icula. Nomu icula, a cava nomu isivi? Nomu isivi. Na nomu sepuni. Nomu sele, sele kava me lewe kei na dela ni yavu? Sele ni kana. A sele ni kana. Okay, ke sa yaco koso mai ya, se bera gauna ni gunu waini. I vei? Vei ba. O sa yali. Alright. E dua na ka e kuru tukuna vei au, okay, na restless ni tamata, vaka na parofita qo. O koya sega ni waraka o koya me cabe o koya i valenilotu. Tukuna vaqo o koya, sa qara ga o koya me bubului, sa bubului o koya me vakayacora tale. Ke ko na raica, tukuna vaqo me qara tale o koya i vei, na vale tabu. Alright. Masu ni vakatutusa nei Jona mai kete ni ika. Okay, ko raica tiko qori. Lako mai na wase 3. O raica tale na ikumukumu tamata ko a dodonu me a lako ga kina o koya. O ira na heathen. Na taura? Ya qai lako koya qo i Ninive. Iko raica, au biuti rau toka qori me rau veidonui toka. Na cava e yaco vei ira kai Ninive? Veivutuni. Masu ni veivutuni o ira na heathen. Masu ira veivutuni. Ni sa nanumi ira mai na Kalou. Ia na Kalou e sega ni nodra Kalou. E tukuni nodra Kalou na cava? Isireli. Isireli, ko vada dau tukuna tiko ga o keda ni ko qori nodra na Jiu. Ia tou raica na Kalou nodra na Jiu. Na cava sa tukuna qo o koya? Qai lai raici ira kai matanitu tani, au lomani ira tale ga. Emeni. E? Kena ibalebale nodra lakovi na kai matanitu isau me ra mai qarava na nodra Kalou na Isireli kei na nona veika kece ko e tusanaka o koya. E sega ni ka vou. E tawana tu na loma ni Vola Tabu nona dau lele yani na Kalou ena vukudra na matanitu isau. Okay. Ya na ka iko sa vakaraica, veivutuni o ira. E sega wale ga ni veivutuni na nodra tui. O cei? Manumanu tale ga. E? Okay. Wase 4. Sa baci laurai tale kina e dua tale na masu nei Jona. Sala vata kei na nona cava? Vaka e masu toka, vata kei na nona vakalelewa. Me vakalewa o koya na loloma ni Kalou. Dua na tikina iko na raica na wase 4. Na cava sa qai tusanaka kina o koya? Wase 4. Nona itovo na Kalou. Dua na vosa tukuna tiko o Jona. Koya nona ile o koya. Na vu ni nona dro. E raica, dua na ilawalawa oqo, rairai sa qai mai caka tiko oqo na vuli lesoni. Kemuni Jiova, sa i koya ga oqo kau sa kaya niu sa tiko ena noqu vanua. Se sega. Io, cava? Sa i koya tale ga oqo. Na cava ya, na cava ya? Ni sa Kalou dau lomasoli. A taura. Au sa koya ga oqo au tukuna tiko ya, baleta o kemuni Kalou dau lomasoli. Kena ibalebale na nona mai vunau o koya era veivutuni na kai Ninive. Era veivutuni na vakaciriloloma, ni vakaciriloloma ni vunau nei Jona. Se ra veivutuni o ira ena vuku ni loloma ni Kalou ka tara na nodra bula ena tikina butobuto ni vu ni lomadra mai loma. Emeni. E yacova na Kalou na butobuto ni lomadra na kai Ninive. Ka sega ni yacova na kaukauwa ni vosa kei na vakaciriloloma, ni vakaciriloloma na loma ni vakaciriloloma nei Jona. E yali sara tu ga i keri o Jona. Na loloma ni Kalou ko yacovi ira. Iko Jona, iko rawa ni restless toka ga i keri. Yali toka ga vei iko i keri na vakacegu. Lewa i koko. Bau ya. E? Vinaka. Okay, so iko na qai vakaraica tiko ya. Ya na vuna sa qai lako mai kina na nomu wili gusu. Tikina e vica? 11. Tini ka? Dua. 11. E cava e tukuna 11? Ia meu kakua li ni lomani Ninive. Ia meu kakua ni lomani Ninive, na koro levu koya era sa tiko kina e le 120,000 na tamata era sega ni kila rawa na ligadra imatau mai na ligadra imawi, ka sa levu tale ga kina na manumanu. Okay, na cava ni Kalou? Na loloma. Na loloma. Lako mai na Veiyalayalati Vou, dua na tikina Vola Tabu iko raica? Io. Na cava? Ni sa lomani ira na kai vuravura. Ke sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, dua tale. Ni sa. Ma wale ga dou sa vakabulai kina, sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Sega sara ga ni vuna kemudou. Sega ni vuna o yau, ko au veivutuni, sega tale ga ni vuna o Ruve, ko e vunau. Yali ruarua i kea na tamata. Yali o dau vunau, yali o koya veivutuni. Loloma wale ga dou vakabulai kina. Sega sara ga ni vuna o kemudou. A cava? A loloma ga ni Kalou. A isolisoli ga ni cava? Solisoli ga ni Kalou. Na loloma ga. Ka vou? Vola ni Jona iko raica toka kina. Na loloma. E dau veireguci ga kei na cava? Dina. Okay. Loloma. Na loloma, ra veivutuni, veivutuni o ratou ya. Okay. A dua na ka vakaloloma, o koya na parofita qori ko restless toka qori, e? A li tiko vei koya na cava? Loloma. Na vakacegu, baleta tawa tiko na lomana. Tiko na nona ituvatuva lo. Okay. Okay, au na ka vaqo nomu ka. Na cava mada na vuna e sega ni masu kina o koya, kevaka ratou tukuna tiko o ratou ya, masuta nomu Kalou mai wai, ratou na kai Ninive. E masu o koya se sega? Sega. E sega, baleta na cava? Ke na masu yani o koya. Io. Na vakadromo o koya. Ke masu yani o koya, na direction ni vanua sa toka kina o koya, na nona location. Location donu? Cala. Cala na location. Okay, na ikumukumu. Ko i tu o koya na kedra maliwa, o ira ikumukumu ko ra vaqara bula cake qo. Kumukumu donu? Cala. A sega sara ga ni bole o koya. Wrong crowd, wrong location, wrong timing, wrong everything. A tukuna cava tukuna o koya vei iratou? Bete wai. Wai. Wai ga, wai, wai. Wai, sa bole o koya me mate. Ita levu mate au, me ra na bula ga na Isireli, mate me oti ga 40 na siga, rusa o ratou na kai Ninive. Tamani yalo kaukauwa rau. E? So vei kemudou dou rawa ni dou ibola tiko, au sa bolea. E? Amen. Ita rau sa bolea. So vei kemudou sa bau vavulici so na gauna. A, veitalia au sa bolea mai, vula tolu, vula ono mai. E? Okay. Naka. Ia, sa lako o koya sa na dua na wase e tolu. Sa lai rogo mai na domona. Mai na vanua donu. Kei na ikumukumu cava? Donu. Kumukumu donu. Ra veivutuni na kai Ninive. E dina mada ga ni cava toka o vessel. Se kove? Duka toka. E duka toka o vessel. Boat matina. Boat mati toka vei vessel. Na loloma ni Kalou. Koya ga da sigi vakaoti kina. Na loloma ya ko da mai vakaraica tiko nikua. E sega sara ga ni ka vou. Ya na iyaloyalo se vakaraitaka makawa tiko na Kalou. Kila cava sara ni tukuna tiko vei kedatou? Na noda kacivi, iko sara ni tukuna vei ira. Kedaru ni vakataki Jona tiko, restless tiko vica na gauna qo. Restless tiko yani. Na Kalou, iko na qai kidacala ga. Ko e vakayagataka dua na asi ni nomu bula qori, me raica kina e dua na tamata tiko e yasamu ya. Na gaunisala vua na Kalou. Dusi toka ga iko. Restless toka keri, dusi toka ga. Ratou lako ga mo ratou lako sara lai raica na gone. Kedaru dusi toka ga. E? Dusi toka ga. Qo na gaunisala i Bau. Qo na gaunisala i Waikete. Qo na gaunisala i Vunivaivai. Tabe toka ga tolo ni gaunisala i Bau Road, ko e dusi toka ya. E? Okay. So, e so na ka iko na vakaraica tiko qori. Me sema vata na nomu lesoni, vakaraica tiko ni iko, ni yaloyalo levu iko vakaraica tiko. Ni na mai cava nomu lesoni. Ya na ka mo via veitalanoataka tu. Okay? Kena ibalebale, cava e tukuna vei kedatou? E laurai sara ga mai na verse 1, na chapter 1, that God sa tukuna oti tale e liu ya. God is still in control. Who is in charge? O cei e lewa tiko na ilakolako? God is in charge. O kedatou, kevaka tou sa digidigi nikua, ei, e tamata dau vosa qo, tamata dau vosa qo Ilisoni mai Bau Road. E? Ia koya sega ni tamata lotu vinaka sara o koya. E levu toka na nona cross cross. Ia, o muri toka i sana dua, Keverieli. E sega soti ni tamata dau vosa. Ia e tamata lotu vinaka. Digidigi o kedatou, o cei me vunau na veivakalotutaki? Lotu vinaka. Sa lako ga o muri. E vakacava o Ilisoni, tamata dau vosa? Sega. Sa oti koya tani, tamata no good. Noda digidigi o keda. E lotu ca. Ia, e ka dina, e? Io. Ai, sega ni ka dina ni lotu ca o Ilisoni. Tukuna tiko au ka dina. Ia, noda vakarau ni rai. Rai. Au raici Soni sa baci dredre mai o Soni kea ni via tukuna o koya ni ka dinadina. Okay. Sega, sega. Okay, iko sa na vakaraica qo. God is still in charge. Ni in charge na Kalou, na Kalou e kaciva na cava? O cei ga via digia o koya? Amen. Amen. Via digia o koya, na Kalou ena kaciva. Amen, amen. Okay. Baleta ni sa veikacivi kina na Kalou. Na Kalou tale ga e direct-taki koya na nona mission. Plus kena itukutuku. Na taura. Amen. Amen. Kalou e lewa me, o cei e digitaka o koya? Kua ni tou veivakilakila o kedatou. Kalou tale ga e cava? E lewa na ka me tukuni, na vanua me lako kina, nona mission. Rogoca, ni vuki cala o Jona na vessel ya, na Kalou tale ga e cava? E discipline-taki koya. Ia gona ko tou tukuna tiko qo, Christ-like discipling. Na lima na point ko tou vakatara mai na mataka nikua. Okay. E au nanuma me sa rauti kedatou ya. Baleta au vaka au sa raica, sa sega ni caka tiko qo na vakavakarau ni veiwasei ni nomu lai liutaka na kalasi. Sa vaka au sa raica tiko qo na volavola ni vola sui ni vunau ena vunau ni sa na dola na valenilotu. Emeni, na wai sa. A vakaloloma kemudou na marama, baleta kemudou sega ni vunau, o ratou lala turaga ratou toka qo. A vola sui ni vunau sara ga sa caka tiko. Emeni. E sega ni emeni, qo na veitalanoataka me ratou sa cegu, e? Okay. Okay, mai, dou via tukuna dua na ka, me ratou sa tini. Arts kemudou. Master. Mai. Au vakasamataka tiko. Na iyaloyalo kei Jona, na iyaloyalo ga kei Jisu, e? O tukuna tiko o koya ni siga tolu, bogi tolu o Jona na kete ni wai, loma ni wai, siga, kete ni ika, na bogi tolu, siga tolu tale ga o koya, vo ni bulubulu. Kena ibalebale, ke da vulica tiko na itukutuku, da vulica tiko na ka baleti Jisu, e. Ni Kalou dau loloma. Au rogoca tiko qo vaka na itukutuku qo. E dua na vanua ya a qai vaka o Jona, 2200 na maile mai nona vanua me qai Ninive. Ke da taura na noda vakasama vakatamata, o lomalagi sa yawa vakaca. Ia qai siro ga mai kina o Jisu me mai vakabulai ira na kai Ninive e vuravura, e. Me da bula. Talia na ka vata ga caka tiko mai Siria, caka tu na noda vuravura oqo, qai mai kina o Jisu me mai ia na veivakabulai. Au vakananuma tale ga ni o keda tale ga na vanua eda tiko kina oqo, teri vanua vinaka soti na vanua era da tu kina. Ka vata ga caka mai Ninive sa caka tu ena gauna oqo na laba, na kucu, na ka taucoko vaka oya. Ia eda talai tiko me da lai tukuna vei ira na kedra maliwa. So na gauna da vakataki Jona, sa da rere sara ga, da mai lai vosa rawa vei ira oqo. Na levu ni ka da cakava tu mai. Ia eda sega ni kila tiko ni Kalou o koya na vakayagataka na vessel duka ya me rawa ni lai tukuna kina na itukutuku. E teri veivakabulai o Jona, veivakabulai tiko na ka e tiko vua, na vosa ni Kalou. Au nanuma tale ga ni ka cakava ya o Jisu sa vukei keda sara ga me da raica ni Kalou ga e cakava na cakacaka. Na iyaloyalo kei Jona, na iyaloyalo kei Jisu ena gauna oqo. E bolea mai na balavu ni vanua e gole mai kina. Keda taura mada vakasama vakatamata. Me gole mai, me mai vakabulai ira na tamata ena vanua era tiko kina. Keda oqo eda kila tiko na vanua tiko kina iko. Da mai vulica na nona vosa me da lai veivakabulai vei ira na wekada era tiko. Dua na gauna da tukuna vaqo, lai koya me lai lotu. O koya oqo sa rawati koya sa la na dakai. Au rai tiko e dua na ka taucoko. Sa rai rawa tiko ya. Da kua ni beca tiko na ka e tiko vei keda na vosa ni Kalou, o koya e lailai na dakai. O koya ena vakabulai ira na tamata ena gauna oqo. Sa vakacava, au ka ga via vakananuma tiko kina, au via tukuna tiko vei koya sa, e? Iyaloyalo kei Jisu o Jona se sega? E, so na vanua rau via tautauvata kina, e? Vaka na siga tolu bogi tolu, e? E levu tale na bula nei Jona, tou vakaraica, e vakaraitaka tiko ga o koya ni o koya e tamata, e? E levu na cava? E levu tiko ga nona cross mai na levu ni tiki. E levu tiko ga na cross, levu ni tiki. Vakaraitaka tiko na human element e tiko vua, ni o koya e tamata. Okay. Dua tale na taro, cava na nodra biuta koya na iyaya i wai? Iyaya cava ra biuta kina ya? Oya na nodra usana o ira. Na usana. Nodra usana, raica na nodra sasaga na tamata, ni ra kila o ira ni cala ke ra na biuti Jona i wai, na mate kina o koya. Kei na vakasama ni bula ni tamata, ra kolotaka o ira me ra ni mamada na cava? Waqa. Ena gauna sa mamada kina nodra waqa, sa qai cava? A qai kaukauwa ga kena. A qai kaukauwa ga. Kena lewe ni valagi. Io, sa kena iwali ga, baleta o tolotolo ga, e kilai koya vinaka tiko ga. A tukuna ga o koya, isa dau tauri au ga dau biuti au i wai. Mo ni bula. Eda sega ni raici ira kina vakaca, e dua na yasana vinaka da raica. Ni o ira mada ga na iceni, era kila tiko na value ni bula ni tamata. Era sega ni yalo rawarawa kina me ra biuti Jona. Nona talaidredre o Jona vua na Kalou, qori e nodrau. Kena ibalebale so na ka vinaka rawa ni da raica ni so na tamata era sega ni ra kila na Kalou. E tiko tale ga vei ira nodra kila ira na bibi ni tamata. So na iyaya beka era volia mai. De so vei ira e merchant. De so vei ira e merchant. E lako tiko ga na lakolako ni veivoli. Europe qo. E so na ka ra vakamareqeta, ra kolotaka i wai. Me ra ni bula mada ga kina na tamata ko ra sega ni kila tiko na cava na vu ni nona dro tiko mai, o Ruve ko sa mai albatross tiko. Okay, so na gauna kakua ni dau raici ira vakaca so na wekada, e? Dina tu. Da vakaraica qo, da kila vakaraici ira na Idia era tiko qo. O ira ni sa dua e tauvimate. Wekadra mai curu valenibula. So sa ga ratou na nasi kei na security valenibula. Ni ra sa cava? Oso yani na lairai. Keda tou qai oso yani gauna cava? Sa mate. Tou lai kana bulumakau. Io, oso kedatou. Raica na gauna ni appeal. Kemuni nikua ni sa sega ni donuya na appeal for mission dau caka i liu, e? Donu. Ka mai semi na vakasamataka tiko. Io. Ni o lako yani, keimami dau vakila na lako, keimami se kena gone voli na gauna ya. Na vanua iko ciqomi kina vakalevu. Era soli vakalevu. Ni ra kila na vanua e vakayagataki kina ilavo, o ira na cava? Ira Idia. O ira na Idia. Sega wale ga ni ra soli ilavo vavinaka. O, keitou na lako, e dua na gauna vinaka tale ga. Sega wale ga ni ra solia mai nodra iyau. E cava, e cava? Kila sa na kedra. Kana sara ga o keitou. Liu ga ratou na qase, o keitou na tabana i muri tu ga, tabana veitokoni. Ratou na qase, yalodina tiko ratou na cava? Appeal for mission. O keitou vakarautaka tu na ketemu na cava? Kana. Kana ni sa vira kai Idia. Da raica vale kai Viti. O, me ni via leqa vakalailai qo, sega, e? Leqa vakalailai siga, io. Rawa ni dua me ga me bilo wai. Ia ni sa sotavi iratou na Idia. E? Ira iceni ya. So, da kakua ni dau raici ira vakaca. Baleta ni Kalou e cava? E sega ni sauma vei ira na cala ni ka cakava o cei? O Jona. So God is love. Emeni, emeni. Au sega ni kaya tiko qo ni so na Jona tiko mai Savu. Ratou i Savu, ratou. Amen. E? Okay. Dua tale vei tukuna dua na ka, na ka wale ga tiko kina. Siga tolu, bogi tolu, bogi tolu o Jona ena kete ni ka levu. Tukuna o Jisu. Ena siga tolu, bogi tolu, vaka kina na Luve ni tamata. I vei? I loma ni qele. E a beka ga na vanua levu taudua e vakayagataka o Jisu mai na italanoa kei cei? Jona. Kei Jona. E via tukuna o koya vei ira me vaka ni siga tolu, bogi tolu, bogi tolu o Jona ena kete ni ka levu, me rawa tiko ga vua me lako i Ninive me vakabulai ira ya na Kalou. Ena siga tolu, bogi tolu tale ga o koya e loma ni qele me baleti keda na kai vuravura. Baleta ya na vosa ni yalayala ga ko se caka tu mai vei cei? Vei Eparama. Na nomu kawa ena vu ni veivakalougatataki vei na mataqali kece ga e vuravura. Vakatekivu tini ka. Nomu kawa ena vu ni rarama ki na matanitu tani, ira matanitu isau. Kei ya na nodatou itukutuku nikua. Bavo ke dua tale vei tukuna dua na ka, meu sa pasi lesu yani vei mana. Ke raica, tou sega ni vulica vakamatailalai na lesoni. Au biuti kemudou na dua na vatavata. Me rawa ni levu na vanua mo rai kina, iko levu na vanua iko butu toka kina ena gauna nomu veiwasei na lesoni. Nanuma vinaka na lesoni, sega ni nomu iselekava. Mo selekavataki ira kina eso na tamata e sega ni donu tiko vei iko nodra, na kedra iyaloyalo. Qo na lesoni e sega ni tukituki. A rogoca, mo tukilaka kina nodra qavokavoka. Na lesoni qo e sega ni qaniliga mo daroi iko me ra punching bag o ira. Na lesoni me ra e dua na liga ni veirogo. Mo roqoti koya mai kina o koya sa mavoa ka wawale. Vakaloloma toka na vanua e vaqara bula tiko kina. Na lesoni me liga ni Kalou me vueta e dua e qalo tiko ena dua na wasawasa voravora me vakalesui koya mai. E rarama ki na ilakolako ni dua na gaunisala butobuto e taubale tiko kina e dua. E cina me kila o koya na vanua e tiko kina na qara, tiko kina na qanitavaya me maroroi koya. Na italanoa. Italanoa oqo e sega ni yaloyalo levu sara i ke na restless prophet. Talei ni dara mai ke ena tadrua kei na loma ni restless prophet oqo. E basika ka votu i ke na loloma ni Kalou. Amen. Na vakalevu nomudou gauna. God bless. Vakanuinui vinaka nomuni na lai dabe veiwasei nomuni kalasi ena Siga Tabu nikua. Vinaka. Vakabauta ni da marautaka na noda veiwasei ena mataka nikua. Kila ni da raica na rabailevu ni vosa ni Kalou. Ka na rawa ga ni da kila kevaka eda solia na noda gauna. Bula eda vulica tiko mai ena veigauna eda veiwasei tiko kina ena veimataka. Levu na noda na Kalou. Na rabailevu tale ga ni noda kila kei na noda vakila na loloma ni Kalou. Mai gusu tale tiko ni vakavinavinaka ena mataka nikua. Ena kena sa mai tini tale tiko na noda veiwasei ena mataka ni, da sega ni vakila wale tu ga na gauna, na kena toso na kamikamica ni vosa ni Kalou kei levu kei na titobu na sa rui mona me rawa ni ciqoma kece oya. Eda vakavinavinaka ni ka sa rairai sa baleti keda. Vinaka vakalevu Tamai Ju na veiwasei ena mataka nikua. Ni me masu ni na veivukeutaki tiko na Kalou ena vuku ni veiqaravi vaka kina na italatala. Kei keda eda vakarorogo meda na yaco, meda na ikawakawa vei ira eso me ka vakarautaki kina ilakolako vata ga eda lako tiko kina. Keirau na lou wale ga na uluda. Solia tale tiko mada na noda vulagi ena mataka nikua me na tinia na noda veiwasei ena noda masu. Neimami Kalou, Kalou dau loloma, Kalou dau vosota, Kalou dau vakamuri keimami vakamalua. Keimami yali sara tu ga keimami ena iyaloyalo oqo. Matata, makaresese na nomuni loloma, na loloma e sega ni dau veivakaduiduitaki. Na loloma e basuka na ilati e tara cake na tamata. Na loloma e serau yani ki na vanua butobuto. Na loloma e rogoca na nodra tagi na domo ni kaci ni kere veivuke na tamata era bula ena dela ni vuravura ivalavala ca oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni sega ni vakatautaka na veivakabulai ena bula kei na cakacaka ni tamata. Ni veivakabulai na Kalou, kaya na nomuni vosa, loloma wale ga keimami vakabulai kina. Sega ni vuna e dua vei keimami. Na nomuni solisoli wale ga na Kalou. Aleluya. Ni vukei keitou nikua me rawa ni keitou mai kamusu, me kalougata na durui keitou, me keitou vakacuva ulu ena tawa yaga ni neitou bula, tawa yaga ni neitou cau keitou dau sakitaka voli. Mo ni cecere ga na Kalou. Ni vukei keitou me rawa ni keitou vakaio, me keitou dina na yaca keitou sa vakatokai kina, me keitou matabete, me keitou luvemuni, me rawa ni keitou caudre yani na rarama oqo i vuravura, me kakua ni keitou vukica na rarama oqo me lidi ni buka. Ni vukei keitou na Kalou me keitou marautaka na nomuni loloma vei keitou, nomuni lomani keitou vakalevu. E va ga na levu ni nomuni lomani ira na vakai keitou era sega ni se kilai kemuni. Ni vakalougatataka na nodratou bula na taciqu keimami veisemati tiko na mataka nikua. Vukei keimami me rawa ni keimami vakaio ena nomuni kacivi keimami, me keimami vakaitavi ena nomuni cakacaka. Ena nomuni vakananumi keimami tiko ga, keimami tiko kina se sega. O ni na vakaotia na nomuni cakacaka ena nomuni gauna kei na nomuni lewa. Me Siga Tabu vinaka nikua na nodra lai veivuke ka veiwasei vei ira na tacidra ena veikalasi cava ga era na sema tiko kina. Na vakalevu nodratou bula na sema tiko mai valagi, mai Australia, mai Niusiladi ena mataka nikua. Na vakalevu. Veivanua tale eso keitou sega ni cavuta rawa e Viti, se so tale na vanua ena yasai vuravura era sema rawa tiko mai nikua. Sa neitou masu mo ni veivuke na Kalou. Na vakalevu nomuni rogoca neitou masu, na vakalevu na veivakalougatataki, na vakacegu ena neitou nikua. Keitou sa masu tiko kina ena vukumuni Jisu na neitou isoro ka neitou ivakabula. Emeni. Emeni. Na vakalevu veisureti tale tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka lailai tale ni mataka. Mai na 5 ki na 6, eda na tomana tale tiko kina na noda vuli ena ivola ni Vakatakila, ena veiqaravi tiko kina vei keda. E talatala Lepani Leqa. E yacova na gauna oya. Siga Tabu vinaka, Siga Tabu marautaki vei keda kece vakavuvale, ka meda na mai sota tale ena mataka ni mataka. Ni vakacegu. Na vakalevu. Na vakalevu, kai. Na vakalevu. Siga Tabu vinaka. Kai, Siga Tabu vinaka mai Nadi.